So, hello everyone, good morning and welcome back to my YouTube channel Sunil Vlogs. All channel atum chinipo, thumbnail si lang pen ta neli pisi pu ma, mate title si pori pen chinipo. All si lalo, pilo pulang yang ta ya hem ta, poisa ta return ilo pulo college duri ta. Lasi lalo, lapen admission others mati 6600 mati major atum lasi pan ke un-elo pulo. Lasi non ke aphrang pen private porhe an porhelo lapen non ke government dun ta pan others lang bati sama porhe un poke pialo. Lasi neli ta mathalo thang income ave pen neli mane neli methang ta realize lo. Neli methang income ave pen hem asor aphan depend lo ke un-elo pialo lapen hem asor ta nephan kali mati belek belek asai ta do la mati. Lasi lalo lasi neli ta ene ke degree mane BA pa complete lang pialo, BA ta pa complete pilo non ke. Mane non 3 years, but 1 and half, but 2 years dak dolang mati. BA pa complete pa dang si lo. Bang atum pulo mane BA pa complete ta non 2 years dak nang bopi le, ta porhelo. 2 years kaporhe aso dak anda mane penang poisa warang lang si lalo. Neli methang mata ning oi pelo di. Duni duni tum pelai da bon, da pulang anta. Poisa join lo ke. Keduk atum pu ason lo yo. Kachari ta. Neli nangkok tilo. Neli methang mata ning oi piano. Lang piano neli ke. Dadu nang dele pai delo. Iri nang bup lo.